Om Swastiastu. Ring pelajahan basa Bali sané kapertama puniki, iraga pacang mlajahin indik wacana non sastra Dharma Wacana. Nanging sadurung nglantur ka materi, ring pelajahan puniki wénten limang parindikan sané patut alit-alité resepang, nggih. Ada lima tujuan pembelajaran yang harus kalian pahami sebelum melanjutkan ke pelajaran selanjutnya. Kapertama punika ngenénin indik pengertian Dharma Wacana. Sané kaping kalih, iraga prasida menyimpulkan tujuan madharma wacana. Sané kaping tiga, iraga mangda prasida menganalisis kerangka dasar utawi format utawi struktur saking teks Dharma Wacana. Sané kaping empat punika prasida menganalisis unsur inferensial teks Dharma Wacana. Lan sané kaping untat punika menguraikan utawi nlatarang tetikesan utawi napi-napi sané iraga patut uratiang yéning iraga maktayang Dharma Wacana. Nggih, sadurung nglantur ka materi, titiang pacang nlatarang dumun napi punika wacana non sastra. Nggih, duaning wénten paiketan Dharma Wacana sané iraga plajahin puniki sareng teges utawi hakikat wacana non sastra puniki. Nggih, dija posisi Dharma Wacana ring wacana non sastra. Nggih, sadurung lanturang, napi sujatiné wacana non sastra? Tegarang pinah-pinahan. Wacana non sastra punika pateh sakadi wacana ilmiah, karangan ilmiah. Dadosnyané yéning karangan ilmiah punika sifatnyané objektif, madasar antuk fakta, tur prasida kabuktiang. Silih sinunggil utawi salah satu contoh wacana non sastra puniki Dharma Wacana. Artiné napi? Yéning madharma wacana, iraga patut maosang bebaosan utawi materi sané masifat fakta. Nggih, tur prasida kabuktiang tur objektif, artinya nénten ngaé-ngaé. Yéning anak madharma wacana puniki mesti uning materi utawi bebaosan sané pacang kabaktayang. Niki malianan sareng wacana sastra. Yéning wacana sastra kebenarannya itu masih diragukan, sifatnyané fiktif. Materi iraga sané kapertama puniki ngenénin indik teges Dharma Wacana. Yéning kruna Dharma Wacana sampun sering iraga pirengang, napi punika teges utawi pengertian saking Dharma Wacana. Yéning ring kelas 10 utawi 11, polih pidarta lan sambrama. Nggih. Pateh, hampir pateh puniki teges sambrama, pidarta sareng Dharma Wacana. Yéning Dharma Wacana puniki khusus bebaosan mabasa Bali ngenénin indik ajah-ajahan agama. Nggih, yéning iraga maosang ajah-ajahan agama ring akéh pamiarsa, nggih, jika kita membicarakan tentang suatu ajaran-ajaran agama, pembicaraan tentang agama dalam khalayak banyak itu kita sebenarnya sudah madharma wacana. Nggih, sujatiné iraga sampun madharma wacana. Nggih, yéning iraga maosang indik ajahan-ajahan agama Hindu, punika artiné iraga madharma wacana ngenénin indik ajah-ajahan agama Hindu. Punika taler yéning iraga maosang utawi madharma wacana ngenénin indik ajah-ajahan agama Islam, Kristen, Buddha, lan sané tiosan. Dadosnyané yéning madharma wacana puniki nénten dados paiketan sareng ajah-ajahan agama Hindu kémanten. Duaning napi? Duaning Dharma Wacana punika harus disesuaikan sareng pamiarsa atau orang yang mendengarkannya. Jika orang yang mendengarkannya punika maagama Hindu, nggih, Dharma Wacana utawi bebaosan punika sepatutnya ngenénin ajah-ajahan agama Hindu. Nanging yéning pemirsa utawi pamiarsa punika utawi yang mendengarkan, audiensnya itu beragama Islam, nggih, Dharma Wacana sané pacang atau sané mesti iraga baosang punika ngeninin ajahan agama Islam, nénten dados agama Hindu. Duaning Dharma Wacana puniki boya ja agama Hindu kémanten. Agama Islam dados, agama Buddha dados, agama Kristen masih dados. Nggih, yéning basa Indonesia Dharma Wacana punika pateh sakadi khotbah. Nggih, lanturang. Nggih, punika teges utawi pengertian saking Dharma Wacana. Mangkin tetujon, tujuan madharma wacana. Napi sih tujuan madharma wacana? Yéning iraga maktayang pidarta, nika sifatnyané semangat maluab-luab. Karena pidarta punika sifatné mengajak. Nggih, mengajak. Iraga mengajak pamirsa atau pamiarsa puniki, sang sané mirengang puniki maparilaksana manut napi sané iraga baosang. Punika tujuan saking pidarta. Nanging yéning maktayang sambrama wacana, nggih, rikala iraga maktayang sambrama wacana, wirasannyané bahagia, yang sifatnya mengapresiasi. Sambrama wacana punika sambutan, kata sambutan yang kita harus menyambut dengan bahagia dan mengapresiasi. Punika yéning maktayang sambrama wacana. Nah, yéning maktayang dharma wacana mangkin. Nah, yéning maktayang dharma wacana iraga mangda alon, nggih, ban-ban alon. Nggih, harus adéng-adéng. Ya, mangda napi? Mangda napi sané iraga baosang punika prasida resep. Ya, bisa dipahami, prasida nudut kayun, artinya bisa menarik simpati pendengar. Ya, itu tujuan kita untuk madharma wacana. Nih, dadosnyané napi? Tujuan madharma wacana. Tujuan madharma wacana punika sakadi sané sampun baosang punika nudut kayun, ya, mengajak. Ya, supaya hatinya tergugah. Ya, nudut kayun pamiarsa mangda malaksana manut napi sané kadharma wacanayang. Ya, inggihan mawali malaksana manut ajah-ajahan agama. Artinya, tujuan madharma wacana punika itu mengajak, ya, mengajak orang yang mendengarkan itu untuk berperilaku kembali seperti ajaran-ajaran agamanya, ya, berdasarkan ajaran Dharma. Nggih, selanturné iraga sampun uning tetujon, nggih, mangkin wangun utawi bentuk utawi struktur. Pateh sakadi pidarta, pateh sakadi sambrama wacana, dharma wacana puniki madué taler struktur, ya, juga mempunyai bentuknya. Ya, puniki hampir mirip sareng struktur sambrama wacana utawi sareng struktur pidarta. Yéning iraga makarya dharma wacana utawi menyampaikan dharma wacana, sané patut wénten punika kapertama purwaka. Ya, purwaka itu pendahuluan. Yéning iraga madharma wacana, wénten dumun pendahuluannyané. Punapi pendahuluannya mangkin? Sané kaping kalih wénten daging dharma wacananya, isi dari dharma wacana. Nggih, daging dharma wacana puniki sesuai utawi manut sareng judulnyané. Yéning judulné indik Saraswati, daging dharma wacana punika taler mesti Saraswati. Sané kaping untat punika pamuput. Puniki cingakin dumun, nggih, imba teks dharma wacana. Sané kapertama iwau punika dharma wacana mangda wénten utawi harus ada purwaka utawi pamahbahné. Harus ada pendahuluan. Di pendahuluan apa dogén isiné? Mangda uning. Yéning madharma wacana punika ring pamahbah, ring purwaka, ring pendahuluan punika patut wénten sané kapertama misinggihin pejabat. Inggih mangkin cingakin ring kotak puniki ané cenan ngranjing misinggihin pejabat. Ya, ané cenan termasuk misinggihin pejabat. Ya, misinggihin pejabat itu artinya menghormati tokoh masyarakat atau pejabat atau orang yang ditinggikan. Yéning dharma wacana punika wénten pejabat utawi orang atau tokoh masyarakat yang dihormati, itu harus kita hormati terlebih dahulu. Yéning pamiarsanyané punika wénten bapak guru, wénten sisya, wantah kalih manten sané iraga pisinggihin, pertama bapak guru, laris para sisya. Selanturnyané isi purwaka pangastuti utawi pangastungkara, salam pembuka. Nika salam pembukanyané mangda disesuaikan sareng agama. Yéning iriki contohnyané agama Hindu, salam pembukanyané Om Swastiastu. Yéning puniki agama Islam, sesuaikan dengan agama Islamnyané. Yéning agama Buddha punika taler agama Kristen. Selanturnyané wénten pangayubagia ring Hyang Widi, nggih, manut agama soang-soang. Iriki iraga mengucapkan syukur. Sané kaping untat iraga nguningayang raga, artinya memperkenalkan diri. Nggih, isi dharma wacana niki daging dharma wacana. Nggih, ring daging puniki tlatarang utawi uraikan daging dharma wacana manut tema minakadi ajah-ajahan agama. Sané kaping untat puniki wénten pamuput. Sampun nlatarang daging utawi isi dharma wacana, sané kaping untat wénten pamuputnyané. Ring pamuput puniki wénten pacutetan. Nggih, kesimpulan daging bebaosan. Sadurung mengakhiri dharma wacana, iraga patut menyimpulkan, nyutetang napi kesimpulan saking isi utawi saking dharma wacana sané iraga baktayang, yang dibawakan. Ya, apa isi dharma wacana yang sebelumnya yang sudah kita bawakan. Nggih, itu ada di bagian penutup. Sané kaping kalih matur suksema lan nunas pangampura. Nggih, puniki matur suksema sampun miarsayang utawi sampun mirengang dharma wacana lan nunas pangampura yéning wénten bebaosan sané iwang. Nggih, punika isiné ring penutup. Ring penutup sané kaping untat punika, nggih, niki wajib, nggih. Nggih, wajib iraga nguncarang paramasanti utawi salam penutup. Nggih, sadurung nglantur ke materi sané kaping empat, iraga patut inget, ya, inget-ingetang malih, nggih, dharma wacana punika bebaosan ngeninin indik ajah-ajahan agama. Yéning sampun ngeninin indik ajah-ajahan agama, punika iraga sampun madharma wacana. Inget, dharma wacana isiné punika bebaosan ngeninin indik ajah-ajahan agama. Selanturnya ring materi kaping empat punika iraga prasida nyelehin unsur inferensial ring teks dharma wacana. Nyelehin puniki iraga prasida menganalisis, ya. Unsur inferensial puniki pateh sakadi unsur intrinsik. Yéning unsur intrinsik kan sampun lumrah, nggih, sampun uning. Wénten tema, wénten kesimpulan, ide pokok, lan sané lianan. Unsur inferensial puniki pateh, nggih, hampir pateh. Nanging unsur inferensial puniki lebih luas. Yéning unsur intrinsik punika wantah ngeninin indik tema dharma wacana, indik ide pokok, indik kesimpulan, nanging ring unsur inferensial puniki, nggih, iraga mangda prasida taler narka utawi menduga parindikan sané karasayang kirang utawi mabuat. Yéning iraga mirengang dharma wacana, iraga mesti prasida menduga, ya, harus bisa menduga apa hal-hal atau materi yang kiranya penting dan bisa ditambahkan dalam dharma wacana itu. Kita harus bisa menganalisis secara inferensial. Ya, sampai ke sana pikiran kita kalau menganalisis unsur inferensial. Ya, sané kaping kalih, nyutetang unteng pikayun, unteng dharma wacana. Ya, salah satu analisis teks dharma wacana berdasarkan unsur inferensial itu puniki, nyutetang, yang menyimpulkan isi dari dharma wacana. Sané kaping tiga, nyelehin atau menganalisis wesanan atau dampak. Yén mlajahin unsur inferensial puniki, iraga patut prasida menganalisis apa sih dampak dari dharma wacana yang kita bawakan. Nggih, punika alit-alit mangda prasida nyelehin nggih menganalisis kadi punika. Sané kaping empat punika prasida nyelehin unsur propaganda. Propaganda kan sampun uning nggih, sampun lumrah propaganda punika napi. Apa yang ingin disampaikan penulis, ya, apa inti yang ingin disampaikan dari orang yang membawakan dharma wacana punika. Ya, itu unsur propaganda. Ya, unsur propaganda puniki unsur yang tersembunyi. Sané kaping lima, daging bebaosan. Ya, topik. Kita harus bisa mencari topiknya. Ya, selanjutnya ide pokok. Terus sané kaping untat punika piteket amanat. Yéning iraga nyelehin utawi menganalisis unsur inferensial, nggih, puniki wénten, nggih, wénten lima pitakén, nggih, lima pitakén sakadi pedoman, ya. Ada lima pertanyaan yang bisa dijadikan pedoman ketika kita menganalisis unsur inferensial. Ya, sané kapertama puniki, yéning maosang unsur inferensial puniki, ya pasti wénten napi daging bebaosan wacana punika. Ya, apa isi pembicaraan wacana itu. Ya, sané kaping kalih, napi piteket sané kawedar, ya, apa pesan-pesan yang disampaikan. Nomor kaping tiga, napi sujatiné parindikan utama sané meled, ya. Apa hal utama yang ingin disampaikan penulis dalam dharma wacana itu. Sané kaping empat, napi manten piteket-piteket. Ya, apa saja pesan-pesan yang ingin disampaikan. Dan sané kaping lima puniki, saking dharma wacana punika, napi minab atau mungkin dampak, apa dampak yang mungkin bisa terjadi dari dharma wacana yang kita bawakan. Nah, miwah sané siosan nggih, puniki model-model yéning iraga nyelehin utawi menganalisis unsur inferensial. Artiné jawaban saking pertanyaan-pertanyaan puniki nénten prasida iraga rereh gamblang, ya, tidak bisa kita cari secara gamblang dalam teks dharma wacana itu. Tapi kita harus menyimpulkan. Ya, kita harus simpulkan untuk bisa mendapatkan jawaban nomor 1, nomor 2, sampai dengan nomor 5 ini. Nggih, punika sampun pat materi, nggih. Pengertian, tetujon, wangun utawi struktur, lan unsur inferensial, yang menganalisis unsur inferensial. Nah, mangkin sané kaping untat punika wénten tetikesan madharma wacana. Ya, yéning tetikesan puniki pateh sakadi napi parindikan sané patut iraga uratiang yéning maktayang dharma wacana. Ya, apa hal-hal yang harus kita perhatikan jika kita membawakan dharma wacana. Ya, yéning di pidarta sampun polih. Pasti inget. Yéning di sambrama wacana pateh ngéné. Nggih, pateh mah taler di dharma wacana. Tetikesan ring sambrama wacana, ring pidarta, punika pateh sareng ring dharma wacana. Inget-ingetang dumun, napi manten sané kauratiang yéning madharma wacana. Ya, materi sané nomor 5 puniki anggén titiang diskusi, bahan diskusi. Nggih, yéning wénten sané nénten ngerti ring materi sané kapertama, neked materi sané kaping pat punika durus takénang utawi durus diskusiang ring kolom komentar. Sané wénten pertanyaan, sané prasida nyawis puniki pacang polih poin keaktifan. Ngriki iraga mlajah saling berdiskusi. Mangkin yéning wénten pertanyaan, durusang coret-coret ring kolom komentar sané wénten ring Google Classroom puniki. Punika materi sané titiang prasida baktayang, yéning wénten materi sané ten ngerti, durusang takénang, yéning wénten atur titiang sané nénten anut ring arsa, titiang nunas geng rena sinampura.